Nilai ni ah Sia Ken Lianpi in ah Unity of Faith, mate, upna pumkhatna cih tua tawh hong makaih ding hi. Jesu min tawh sampa ni le. Okay. Lungdam ei le, ka aw kiza ei. Kiza maw? Okay. Siangpi pai. Lai Siangtho tawi kawm, laibu tawi kawm maw? Okay, Siapi vive tawh tukhawm kha ing in ah, sia khawng ngah gawp ing in ah. Facebook ang kihopih ciang Sia Lianpi cih le siang ci ken ci kihopih. Dam maw ang cin, dam maw cih pen dawng nai lo in. Siang ci ken ci a kigen masa in ahi zongin ah tuni Sia Za Ngah ing in ah, lungdam ing ei. In ah Sia Za Ngahte pen Sia Cin Ngah in zi nei hak ci in ah. A langkhat a lungdam kei ngei ci ni. Okay. Bang le bang le mate. I Efesa laibu pen pawl dangte in ah Seven Day te thukham tawh upna ngah sawm, thukham tawh gupna ngah sawm ci a hong kappi pen na Lai Siangtho hi in ah, ei a dingin ah hih pen en a neng a tawng ah i kuih khiat khit ciang mate, Pasian in ah tu Sabbath mate, nidang a 13 Sabbath ciang i neih pen, tuni in ah 14 Sabbath ci in ah hih dan a a vekpi a huam a gen kik theih nading hun pha hong pia lai manin ah, thangah huai mahmah le lungkim huai sa mahmah ing. Hi in ah, tuni a kei ka tavuan pen ci mai ni maw, Efesa a lian 4 sung hi ding a, Efesa a lian 4 sungah pen hih kipumkhatna, pumpite kipumkhatna zia nasia takin ah Paul in ah hong gen a, a masa in ah Paul in ah hih Efesa a lian 4 sungah i hih nawn loh ding a hong nget khat le mi khat le khat tungah i hih ding, i gamtat ding a hong hanthot khat maw, hong nget khat om hi ci. Tua teng bang teng hiam cih kikum suk ni maw. Efesa a lian 4 pen a kipatna, Efesa a lian 4 a neu 1 panin a 3, tua khit ciangin a tawpna, a kipatna le a tawpna mate, tuate gel ah pen Paul in ah pawlpi sungah khat le khat kipumkhat nading nasia takin ah thangpia hi. Amah in ah khat cih vive pen sagih vei hong zang hi maw. Khat cih vive pen sagih vei hong zang in ah, bang teng hiam cih leh pumpi khat, kha khat, lametna khat, Topa Jesu khat maw. Tua khit ciangin ah upna khat, kituipumna khat, Pa Pasian khat cih dan in ah khat vive sagih vei hong gen hi. In ah kipumkhat ding a deih luatna hang a hih dan in ah khat hong gen. Cihnopna bang hiam cih leh ei Seven Day te pen ka gen theih zel pen bang hiam cih leh, kei Lianpi pen a zenzen in ah pawlpi dang bang hi leh, Hatamas a om lai-in hih pawlpi a kikhawm thei a, Damansara tun tak ciangin hih pawlpi a kikhawm thei hi. Ahi hangin ah kei pen Seven Day ka hih tak ciangin ah, no teng tawh kei upna khat ka hih tak ciangin ah, Hatamas ka tung lai zong kei hih teng mah, Damansara ka tun ciang zong hih teng mah. Tua pen upna khat maw, i neih ahihna, i kilatna ahi ve. A zenzen in upna khat hi lo, ei teng tawh upna khat hi lo in ah mate, a senpi dandan a ngei ah ka upna pen a mun le a mual tawh kizui bang ahi zenzen leh, no teng tawh kei pen kipumkhat lo ding e. A khat nunglam pen kei Lianpi ko pawl hi in ah, tun pen ko pawl hi nawn lo, amah tua teng om tai ci a cih dan om ding e maw. Ahi zongin ah hih tengah i kipumkhatna pen hih upna khat in ah ei teng pen hong len hi ka cihnopna. Tua dan mah in ah i lametna zong bang, Topa Jesu nih vei in ah hong pai kik ding a lamen tei tak ciangin ah ei teng pen a kikhen thei ngiat lo. Pa Mung pen, ahih kei leh Setapakte pen bus lap lo pah pai ciangin amau teng biakinn, bang ci a kideidan nading ci leng kingah lo, bang hiam cih leh ei teng pen lametna a nei khawm khat tei tak ciangin ah mate, tua in ah i lesson in ah pen hih mun ah kipumkhat nading den ah Sia Thang Pun zong a masa in ah tawm gen in ah, Sia Lian Pang zong nasia takin ah gen in, aman bang ci hiam cih leh, hih mun ah, hih pawlpi sungah mate, mi khat ciat in ah mi khat tawh na kipumkhat theih loh manin ah hong kikhawm nawn lo, ahih kei leh, tulai pau leh nuak hi lecin mate, Pasian Jesu tawh zong nang pen a kipawlkhawm thei nawn lo hi pah. Tua hi tak ciangin ah Jesu tawh i kipawlkhop nop leh Jesu a nei mite tawh zong pumkhat i hih ding hih tengah hong gen hi maw. Tua bek tham lo in ah Paul in ah Khrist sungah khangto ding, buhcim bekbek nene nawn lo ding in ah, naupang bang nawn lo ding in ah khangto ding, mite khemsa in ah a kikhialsak theite muhna hangin ah sukhoih tohoih nawn lo ding ci-in ah pawlpi mite, pawlpi masate i thuak zel uh ahi mite khemna teng pen hih Efesa in ah tua dan in ah hong pulak a, ei pawlpi masate khemna tungtawn ah ei a hun tawpna a om ZCA pawlpite in ah mate, Sia Minthang khat in tua gen ei cih leh ZAC mate, sorry. Mi a khialh ciang thei mahmah napi in kei khial kha zia le. Sorry, sorry. Okay. Bang hiam cih leh pawlpi masate khialhna tungtawn a Paul in ei pen hong lak ahih tak ciangin ah ei hun nunung a omte in ah sia minthang khatpeuh in ah hong gen ciangin ah, ko a tam maw ci, hua lam a tha va ngah zel. Tua dan a i suk hoih, i to hoih nawn loh nadingin ah Paul in ah hih tengah hong gen hi. A tawpna zolna lamah khat le khat kihehpih in lungnem tawh mawhna kimaisak un ci-in ah thu um mite amau pianlui lungsim khauh hemkhia ding, hemkhia ding a, hehna le kamkhauh pau lo ding, tuate munah hehpihna le mi a lamto thei kammal bek pau ding ci hi. Hih lesson ka sim ciang ka tha ngah lua. Hih tengah bang tawmvei khawng kei kia thu ngaihsun dada kei, bang hiam cih leh ko khangnote in ah Friday nitak sim thu ngen khawm, tua khit ciang thunget pulakna om in ah, Sabbath ni zingsang zong tua dan morning devotion nei in ah tua dan a thunget pulakna zong om. Tua dan ciangin ah bang gen, ko teng pen kisanggam ngaihsut lua. Inn khat veivei a man a pa man a kiciamnuih thei e. Kiciamnuih thei, i thanemna ahi zong a, bangzah ta i kiciamnuih hang kuamah kiheh lo, ki-it ngiat thei ciang a. Ahi hang bang hiam cih leh tua tengah bang gen kei hiam cih leh khantohna a kilamto thei kammal bek pau ding. Efesa a lian 4 a neu 25 pan 31 kikal ah tua dan in na gen hi a cih mah bangin ah, en pen ki-itna tawh i kiciamnuih ahih hangin ah khat i a dinga kilaptohna a pian kei leh tua pen a khiatna om lo, tua pen ei a dinga kisum ahih tak ciangin ah tua bangte kiciamnuih nawn lo ding hi hang ci-in ah ko khat le khat kigen kai ve ua. Tua hi-in ah ei pawlpi sungah zong mate i kipumkhat theih nadinga ken nuam ka sak loh hun zong om ding. Cihnopna ah kei nopsak dan bekbek, kei gentehna in ah hih mah bang a nuam penpen hi dingin ah, zong nuam pen mah in te mate siate. Let kul lo ei ciang a maw, a aw ging la hoih lel hi-in ah. Ahi hang kei bekbek in hih zang nuam in ah siate zangsak nuam kei lo hi leng pen kipumkhatna piang lo ding ei maw. Tua ciang ken khat veivei ka thuak hun om ding. Ahi na tuni tak pen, tuni tak ci zen, tuni pen kei naupang pen kai ciang a, kei junior pen kai ciang a siaten kei hong khiat in kei hong zangsak ahi ve, tua pen i kipumkhatna. Tua mah banga zasan meh kihawm, an kihawm ta den ciang zong i apply pah ding ci nei. Zasan meh cing nawn lo ci. A kimin huan ve vua ci, hang suk pah. Tuate na zang kei un ci hi. I lesson in maw, guai a thupi dan. Meh cing lo, meh kingah nai lo. Ahi lama ten laihpuai dawh ta. Tua pen a laihpuai dawh ten, a laihpuai ngah zakai lo ei ciang a hang. Kinawh ve vua, hih meng ve vua, ci koi ah. Ka cihnopna bang hiam cih leh, a tuate pen a beisate a kimawhsak leh a kidaisak cih danin na la kei un la mate. I pawlpi sungah kipumkhatna a pian theih nadingin ah, kipumkhatna pen thupi mahmah ahih tak ciangin ah, khat veivei an i ngah hak hun om ding. Khat veivei i nek khak loh hun om ding. Guai khangno tampi takte maw de, a nek khak loh hun uh tampi om hi. A mailam a tuten i theih loh hang maw, en laihpuai la. Hih an khat val ei ci. Ua khangnote gilkial lo, amau ngak zong nawn lo, ka la sai na lei suk. Ahi hang en a man khit dekdek ci, an khat val ei ci. Ka cihnopna, tua dan khong om thei e maw. Hin, tua dan a an khat val ei na cih thei uh a, na kham pikpek a na nek theih nading un ah, khat veivei ciangin ah, khangnote in ah, an a nek khak loh hun uh, a ngawl hun uh na om thei hi. Tua pen, tua ciangin ah en zong, khangnote lam panin ah a kisap hun uh, mate amau tengin na ne masa ahi zongin ah khat veivei a gilkial luatna hang un ci ni. En zong i telsiam ding kisam mate. Tua in ah i pawlpi sungah kipumkhatna a om theih nadingin ah khat veivei en i hamsiat zawk deuh hun om ding. Khat veivei i thuak zawk deuh hun om ding, tua pen om ding hi. Tua bang ciangin ah khat le khat kamkhauh tawh kipaupih lo ding. Ken zong ka kamkhauh pahpah e maw. Ka kamkhauh pahpah, ngak ve uh bang a le. Ci dan a hin. Tuate mahmah zong kei le kei mate hong hilh mahmah lesson hi in ah, i vekpi a ding zong phattuamna om ding lamen ing. Amen. Amen. Tua in ah den ciangin ah an kihawm ding, an hawmte zakai maw. Ei, damtak hi le ding, ngak le ding, i vekpi a mate. Kuamah an ne laipi in ei uai kipat ngei lohpi mate. Tua hi tak ciangin ah hih pen i pawlpi a dingin, i pawlpi sung a nop nadingin ah, i pawlpi sung khantoh nadingin ah, a manpha mahmah lesson hi cih tua hiah hong gen ing. Zomsuk ven ni maw. Hih pumkhatna chapter pen lungnop mahmah laitakin sim nuam mahmah, sim nuam mahmah hi. Haksat hun taktak hong tun ciangin ah sim semsem dingin thupi mahmah hi. i lawp mahmah laitak, tu laitak lesson makai tak ciang ka gen dan bang nuam vem. Ahi mahmah ding bang. Ahi hanga ka gil hong kial mahmah ni khat pen, nupiten zasan meh ngah lo hong hanga, ei no bang hang, kei an zong ka nek khak nai lopi cia ka cih hun hong tung ding e maw. Tua hun tak ciangin ah hih lesson pen sim ding thupi zaw mahmah kan lai hi ci-in ah hong gen hi maw. Tu laitakin ah ei background kibang lo, nong paina lampi uh kibang lo, na nasep uh kibang lo. Pawlkhatte nai 10 le nai 2 sungah sem om ding, pawlkhatte nai 8 sungah sem om ding. A gim zaw deuh om ding, a tawl zaw deuh om ding, a tawldam zaw deuh om ding. Ahi tak ciangin ah, khat le khat kitheisiam ding maw. I thalawp mahmah laitak a zong, aw, kei ka thalawp mahmah laitak a ciangin ah kei bangin a thalawp lote theisiam ding. Tua khit zawh ciang i thanem mahmah laitak zong ei, aw, maw, ci dan a hanciam ding hi hang. Le, lungdam hang e. Hong behlap mai na ken hong gen ning aw le. A le lungdam e, la lungdam e. Maih tawi bel nuam mahmah hi. Lungdam hang e, i hunte zong hong bei toto. Kicing lua e.